Polis ipidea con search warrant ya puede arresta con el dos persona con granada y shabu ali na Baliwasan Seaside en antes madrugada. Mga alas 12:30 en ante madrugada. El combinado puwersa del Police Station 8 Keta en cabeza el Dila Jefe el Police Chief Inspector Hingming Laja Ali y el PDEA 9. Ya sirve con el search warrant aquí na Baliwasan Seaside nakasa desde si Ben Rajam Arajain Itamang alias Pinpin alias Jan Regala, 41 años, residente de alin na mencionado lugar. Con el sospecha puede confiscar un rifle grenade, 15 paquete de sospechoso shabu y el mga drug paraphernalia. Policía arresta también con el compañero del sospechado, si Abdul Sabtal Ali y Alcoy, 42 años, de Baliwasan Seaside. Este si Akapinpin, number 2 si na target list del Police Station 11. So, sini kita coordination na Station 11 per causa de ese operation. El rifle grenade ya entrega na bomb squad para el propio disposición. Mientras el mga sospechado detenido ara alina celda del Police Station 8 na sinunog. Emil Tuban, Dateline Zamboanga.